Bem, ha'u-nia komandante operasaun mak ne'e, komandante investigasaun kriminál mak ne'e, hanesan komandante jerál, la ko'alia barak ida, ko'alia uitoan de'it. Asuntu osan falsu ne'e. Ha'u-nia ohin Primeiru-Ministru mós bá haree hotu, buat sira-ne'e hotu. Teknikamente, orsida imi husu ba komandante operasaun ho komandante investigasaun kriminál. Maibé orientasaun boot, operasaun sei la'o nafatin, komandante operasaun mak ne'e, komandante investigasaun kriminál. Ha'u la ko'alia barak, ida-ne'e mak ha'u-nia orden klaru ba sira. Ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste, ha'u fó ona orden para halo operasaun iha Timor laran tomak kona-ba osan ida-ne'e. Seluk-seluk la iha, ida-ne'e mak ha'u relata. Orsida asuntu seluk-seluk, husu ba komandante operasaun, komandante investigasaun. Komisáriu nia mensajen importante saida mak husik ba komunidade liuliu, ho populasaun sira para bainhira identifika osan falsu sira-ne'e bele informa ba autoridade sira. Tenke klaru informa ba komandante investigasaun, komandante operasaun. Ha'u komandante jerál, ha'u labele ko'alia ida runguranga, ko'alia uluk-uluk ne'e lakohi. Sé mak hatene liu, operasaun ho investigasaun. Ne'e ka? Maibé ida-ne'e ha'u sei la tolera. Hanesan komandante jerál PNTL la tolera asuntu-asuntu hanesan ne'e. Sé de'it, ha'u la tolera ida. Ida ne'ebé mak deteta ona, polísia halo kapturasaun, entrega ba justisa. Seluk-seluk la iha, ida-ne'e mak ha'u relata. Obrigadu. Orientasaun prinsipál saida? Saida? Orientasaun saida mak sei kontinua? Ha'u fó ona orientasaun ba sira, labele husu tan. Komisáriu, ohin prezensa Primeiru-Ministru mós karik iha laran, konversasaun saida mak? Ne'e sekretu, ha'u ko'alia. Biasa de'it. Biasa. Oke, deskulpa, primeiru, obrigadu ba média, ha'u-nia diretór be Servisu Investigasaun Kriminál mak ne'e, ohin Sua Exelénsia Komandante Jerál ko'alia tiha ona, ne'ebé ha'u nu'udar komandante komandu operasaun, ha'u-nia servisu mak halo supervizaun atividade operasaun Polísia Timor laran tomak. Mak halo planu, implementa planu, halo koordena, komunika, evalua, avalia ba servisu operasaun Polísia Timor tomak. Tanba ne'e, téknika no tatikamente, orsida diretór investigasaun kriminál ne'ebé mak ohin hala'o ba operasaun ida-ne'e, rezultadu detalle liu, nia mak orsida ko'alia diretamente ba média, hodi nune'e informa ba públiku, informasaun ne'ebé mak loos, no loloos, mai husi instituisaun ne'ebé mak kredivel. Hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u hato'o, obrigadu dala ida tan ba média nia prezensa, hodi nune'e informa operasaun be silénsiu be ohin dadeer-saan ida-ne'e ba públiku. Obrigadu. Kontinua. Ya. Imi atu husu saida? Normal, la sala. Komandante hahú de'it. Komandante hahú de'it. Oke, obrigadu barak ba maluk jornalista sira, imi-nia prezensa, imi-nia reportajen, imi-nia publikasaun sira ajuda tebes Polísia Nasionál Timor-Leste hodi habelar informasaun ba públiku. Ha'u hakarak relata informasaun katak atividade sira-ne'e ami halo monitorizasaun, ami halo tracking kleur tiha. Fulan rua liubá, ami halo tracking ba ema ne'ebé mak ami deskonfia, wainhira ami deteta sirkulasaun osan falsu ne'e iha loja balu, iha área Comoro nian. Ema relata ba ami, halo, ami halo prosesu, ami aprezenta ba Ministériu Públiku, i ami hetan delegasaun kompeténsia, ohin ami ezekuta ida-ne'e ho di'ak tebes. Komandante. Komandante, karik. Komandante, ko'alia kona-ba ohin dadeer-saan halo ona apreensaun to'o daudaun ne'e. Tama ona prosesu saida, tanba ohin Primeiru-Ministru to'o ona iha fatin ida sorin. Osan falsu sira-ne'e, agora daudaun oinsá, seguru oinsá. Depois, ohin Primeiru-Ministru mai fó orientasaun atu kontinua halo operasaun. Karik deskonfia nia montante 4 milhões daudaun ne'e sei barak liután. Prontu, informasaun hotu-hotu ita asegura, ami sente onradu tebes operasaun ne'ebé mak ami halo. Hetan atensaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, motiva ami-nia fatin, oinsá ami halo servisu. Iha inísiu informasaun katak ohin, ita wainhira hetan ona informasaun A1, ita halo intervensaun ba armazén boot ida iha parte Bidau Masau ne'ebá. Depois ita deteta katak loos duni, saida mak ita deskonfia ne'e eziste ne'ebá. Nune'e ita halo intervensaun, ita rekolla faktus hotu-hotu ne'ebé relasiona ho krime ne'ebé akontese. Ita deteta osan karón, osan kaixa neen, ne'ebé osan falsu kaixa neen, ne'ebé mak sira koloka iha kada kotak balun iha ne'ebá. Husi ne'e ita halo kalkulasaun temporária, katak seidauk loos, 4 milhões dólar amerikanu mak iha ne'ebá. Ne'e falsu. Depois, agora ita lori mai, sasán sira-ne'e ita la'o lori mai kuartél jerál. Ekipa forensik hamutuk ho ofisiál husi Ministériu Públiku ninian, halo kontajen daudaun ba montante hira mak iha laran loloos. Depois aban-bainrua hanesan ne'e, ha'u sei publika fila fali, wainhira ami hetan dadus kompletu, ami sei publika fila fali ba maluk sira, oinsá mak maluk sira kontinua transmite ba ita-nia populasaun sira. Mensajen ne'ebé mak Exelénsia Primeiru-Ministru fó ba ami mós atu kontinua operasaun ne'e, ne'ebé ha'u hato'o oportunidade ne'e hato'o mós ba ita-nia komunidade sira, ita-nia autoridade sira, karik deteta osan ne'ebé deskonfia, osan falsu, komunika lalais ba ami, ou autoridade postu, polísia postu ne'ebé mak besik, para ita bele halo intervensaun, buka tuir nafatin autór sira ne'ebé foti inisiativa halo asaun krime hanesan. Komandante, investigasaun ne'e, komandante, osan ne'e prodús iha rai-laran, iha rai-liur, sai husi rai-liur, ne'e tama husi porta entrada ne'ebé, no lori husi nasaun ne'ebé mak mai iha ne'e. Prontu, iha parte ida-ne'e mai, investigasaun kriminál sei servisu hamutuk ho alfándega, atu deteta husi númeru importasaun sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá, ita atu deteta nia tama sá data, tama oinsá, sé mak fasilita, sé mak lori tama, ita sei buka tuir iha ne'ebá. I depois, investigasaun kriminál mós sei servisu hamutuk ho Banku Sentrál, atu bele hatene loloos osan ninia kores, ninia falsifikasaun oinsá, ita sei husu apoiu iha ne'ebá. I depois ita mós sei husu apoiu ita-nia parseiru sira, parseiru internasionál sira, hodi bele apoiu teknikamente atu haree. Lala'ok osan mak tama, sai mak osan tama, ninia campuran ne'e oinsá ita sei haree tuir. Komandante, karik osan ne'e, mais ou menus, haree husi ne'ebé mak osan ne'e falsu no karik osan ne'e falsu ne'e, husi PNTL halo ona ezaminasaun ba osan ne'e? Prontu, ita halo ona ezaminasaun. Depois ita simu tiha relatóriu husi ita-nia populasaun sira ne'ebé mak sente vítima ba osan ne'e, iha fulan rua liubá, ita aprezenta kedas ba Banku Sentrál, hodi halo ezaminasaun iha ne'ebá, sira mós iha osan ne'ebé mak hanesan sira halo komparasaun ho osan orijinál, depois hatama mesin, ita hatene katak ne'e falsu husi ne'ebá. Ohin halo kedas ezaminasaun? Halo kedas ezaminasaun. Husi ne'ebá ita hatene, oh, osan ida-ne'e mak loos, ida-ne'e mak. La'ós lavagem de dinheiro, komandante. La'ós lavagem de dinheiro. Ne'e la konsidera lavagem de dinheiro, ne'e falsifikasaun notas. Evidénsia sira ne'ebé ita foti ohin iha armazén. Evidénsia sira ne'ebé mak ita rekolla fatin ne'ebá mak númeru importasaun ne'ebé mak sira tau iha kaixa ne'e. Hanesan baze ida ba ita oinsá mak sira tama. I depois, kotak sira ne'ebé mak sira tau iha ne'ebá. kaixa oan ki'ikoan sira ne'ebé sira asegura osan ne'ebá, no osan montante ne'e rasik. Sidadaun ne'ebé sai hanesan autór ne'e, daudaun ne'e, sidadaun na'in-haat mak temporariamente ita lori mai bolu halo identifikasaun ne'e, depois karik iha seluk tan, ita sei kontinua. Sira nasionalidade husi ne'ebé? Nasionalidade estranjeiru husi Xina. Xina. Indonézia. Indonézia, balu. Husi Xina. Deskonfia osan ne'e balu sirkula ona iha komunidade ne'e. Ita deskonfia ne'ebá tanba husi notas rua ne'ebé mak ita hetan husi supermerkadu balu iha Dili laran, tuir sira-nia keixa mak ita halo operasaun. Durante tinan barak ne'e, ida-ne'e hanesan primeira vez osan falsu ho kuantidade boot ida, agora daudaun 4 milhões ne'e. Ita liga ho osan falsu sira ne'ebé antes ne'e, por ezemplu, 50 sen ho 2 dólar. Kan autór ne'e atu hanesan. Prontu, atu hato'o ba maluk sira dehan hanesan ne'e, servisu investigasaun kriminál hamutuk ho autoridade sira sei kontinua buka tuir, ita hetan apoiu mós husi parte intelijénsia sira, hodi buka tuir autór sira ne'ebé deskonfia envolve kazu ida-ne'e mai. Tantu ida ne'ebé mak osan besik, tantu ida ne'ebé osan tahan. Durante 40 mil antes ita husi polísia foti uluk, ita 40 mil ne'e, ita foti iha ne'ebé? 4 mil, 4 mil mak ohin foti, depois 4 milhões mak ohin ita foti ne'e, deskulpa. Antes ne'e ita mós foti 4 mil, 4 mil dólar iha supermerkadu balu iha parte Bidau ne'ebá. Husi ne'e mak ita halo tracking no investigasaun tama to'o ne'e. Moeda falsu hotu, kategoria moeda falsu. Moeda falsu. Osan dolar ne'e 100 dólar hotu. 100 dólar hotu, sin. Terus, komandante, antes de pulang ida juga informasaun katak iha sidadaun balu utiliza transporte ne'ebé mak lori osan falsu hodi bá hola sasán karik. To'o iha loron identifika kareta ne'e ka lae? Kareta ita buka hela tracking, só ke informasaun ne'ebé mak to'o ba ita, númeru plat la klaru, informasaun la klaru ne'ebé difisil ba ami atu buka tuir paradeiru husi kareta ne'ebé mak sira uza temporáriu. Komandante, kona-ba armazén ida ohin ne'e, ninia atividade operasaun loroloron saida iha? Sira tau sasán merkadu ne'ebá, ne'ebé ida-ne'e, sosa ne'ebé mak ita detekta ne'e, sikat de'it iha sasán merkadu ne'ebé sira tau. Oinsá ho armazén karik halo ona polis lain? Ita-nia target ita hetan ona, informasaun inísiu katak montante osan mak ida-ne'e, kaixa mak ida-ne'e, ita hetan ona, ita la presiza halo polis lain ne'ebá, tanba ita-nia target ita hetan ona. Atu asegura sidadaun hela labele halai sai. Ita sei prosesu hotu-hotu, ita komunika ba nafatin ba Ministériu Públiku, hodi hetan sira-nia osan. Tanba na'in prosesu mak Ministériu Públiku. Sira inklui mós armazén na'in karik ohin ita, sin, armazén na'in mós ita buka ne'ebé mak. Armazén na'in ita asegura hotu. Sira ita asegura ne'e traballadór ka ou hanesan na'in ka ita autór ida produtu? Na'in ba kompañia, na'in ba armazén, na'in ba loja, sira ne'ebé mak inklui hela ne'e, ita foti mai sira ne'ebé mak. Ne'e ita konsidera hanesan rede, rede. Investigasaun sei termina ba ne'e. Parte DECIG rasik, prosesu kazu ne'e ho krime saida? Oh, sin.